Tabuk hwnkhe rayo thangna hinwi nokni kophilojak. Bwkhani se ma khaliya. Bwkhani se khaliya khe lama phaimani. Mwkhang satung bo pha pha. Bag khojanai le. Thang tong tabuk. Khe yong no kisa bathakhe bono bwrang rw kwlang sinai hai. Bera bera khe ma juga langma se paikha. Oro thangwi phunuknai do, je phunukma sak nai tong ani vlog. Omo boro sida bo sabai gira le. Boro sida ni lama bo. Mwtwi thang sinai hi. Leng si choling khai hamba oro age thangmai ta cycle rok. Lama hai ma oro choling kisa khe rojak khe bo yang se thang sinai hi. Naigre last lama kisa tete rok sima sima phai si tamo hwnwi hachal bwsa tete rok kiri swngsa ma si lama hwnkhe kakjak rok mo si kiri langmani ta sasti. Sok phaila ha tabuk hwnkhe patuni nogo. Patu toma khai tong nainai de norok. Naiphi baidi patu toma tong. O patu phaili. Dole. Dole phaili patu. Baba hojak phaikhe di. Ang baba hojak phaikhe di. Ang thang paisinai de nogo. Ang nogo thang paisinai de. Ha. Khe phaisi di dori. Bajak phaikhe di. Ano kwbang motom phaikhe. Phurui man ang kisa aya. Totoro ramo thak pene. Inare patu sono sok paisa. Hello, hole patu. Hello guys, honde. Hello guys, honde. Ehe po. Dori hello guys, hole patu. Dori. Bahai jat leng nang ba. Tel kacha thike bo nukjaya khe tongkho. Kisa toko nwng surai manai khe yang yaphang yaphang khe. Chachaba khe chachaba khe thang bani ba. Lipstick rok kak paijak. Tabuk hwnkhe panda thangnai panda. Oro mwsangni panda o. Le oro panda sok phaila tabuk khe oroni chamari thangnai do hwnkhe khwna hwnkhe Amarpur o nech bo khoroksa malaijak khumjak tei rok bo tongbai borok khe tak thangani thangkha chamari kwtalni bike o tosi do bo se nok thang sinai phu. Hwnkhe noksing thanggra. Nai norokno chamari kwtal do. Lamokno he chamari tabuk hwnkhe jugal tonglai. Camera saknai bangmani. Yong bo. No chamri tuina? Chamri tuina? Oh, thang diya do. Video sak tong lai kai tong. Chamri kwtal thoklo kai tong. Chamri kwtal loge loge kaisa sogyo ganda ro. O college thangya kho. Aswk maya tongo ni. Aswk maya. Khwna roi tongo tabuk hwnkhe. Chalai tongkha ang se swkang ni muchungma hai ang paisa. Tabuk hinkhe jotono khunugwi akongwi lamok lai ha ta, chamari kwtal lamok laha hinkhe nirokno chamari kwtalno phunuknai hwnmani hai chamari kwtal bo puila phoro current rok disturb wng tong khe aphuru phunuk manliya hinkhe nirokno haini hai khwna kaham khe boni hanchi kwtal bai chamari kwtal khe baksa khe nirokno phunuk sinai. Next video naising tonglaidi tei kaisa vlog o malai sinai ta chamari kwtal bai hanchi kwtal khe ganda khe tini khe to phunuknai phunuk manliya khe tini ni video hinkhe aswk pairwlai sinai. Je naitongnai rokno jotono hambai tei good night, jotono hor kaham do.